Сынтәа Аԥснытәи асасааирҭақәа аԥсшьараҳәарҭа ауасасцәа рхыԥхьаӡара иҳаҩсыз ашықәсқәа ирҿырԥшны еиҳа еиҵоуп ҳәа азгәаҭан Аԥсны атуризм еидгыла ахаҭарнакцәа реилатәараҿы. Аизара рхы аладырхәит Аԥсны ательерцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, Аԥснытәи атуризм знапы алаку амаҵзурақәа реиҳабацәа, иара убас ааԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Асҭамыр Логәуеи Александр Ҵышәбеи. Аԥсны аотельерцәа реилазаара ахаҭарнакцәа аԥхын акурорт аамҭазы асасааирҭақәа рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа ртәы ирылацәажәеит. Аилазаара ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит асасааирҭақәа рҿы аангылара ахә 20% инарзынаԥшуа ишагдырхаз, аха убас шакәугьы, иааидкыланы асасааирҭақәа ирҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 30% инаркны 80% рҟынӡа иагхеит. Иҟоу аҭагылазаашьа далацәажәо, аотельерцәа реилазаара аиҳабы Игорь Жугәын иҳәеит, ари азҵаара аӡбараҿы атәыла анапхгара ацхыраара рырымҭар, аекономика анырра ӷәӷәа аиур шалшо. Мы хотели бы донести до нашего уважаемого парламента и руководства страны о существующих сложностях и попросить поддержку у государства в данный сложный период, поскольку туризм является одной из экономикообразующих отраслей. И если в этом году сезон пройдёт значительно хуже и, соответственно, мы утратим тот задел, который был в предыдущие два года, экономическая ситуация тоже в некоторой степени пострадает. Аиԥылара иалахәыз хаҭала иазааҭгылеит асервис ахаҭабзиара аиӷьтәразы аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа радыԥхьалара ауадаҩрақәа шрызцәырнаго. Уи еиҳарак иадҳәалоуп аусуратә визақәа раиура ахарџь рацәа ахьаҭаху. Иҳәан иара убас асасааирҭа анҭыҵ аԥсшьаҩцәа раамҭахь рхырго аҭыԥқәа шмаҷу, ақалақьқәа ринфраструктура акәзар, аиӷьтәра шаҭаху. Аԥснытәи атуризм знапы алаку амаҵзурақәа ишазгәарҭаз ала, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхеит. Уи зыхҟьо ҳәа иазырыԥхьаӡоит асасааирҭақәа рмаҵзура аҩаӡара ахьыҳаракым, иахәҭоу зегь рыла иахьеиқәыршәам. Аԥсшьаҩы иҭахрақәа зегьы нагӡазароуп. Знык игәамԥхар, адырҩашықәсаны арахь дааӡом ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Еиҳараӡак аԥхын аамҭазы аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәаны иԥхьаӡоуп Ҭырқәтәыла, Кипр, Ҟрым. Избан акәзар, дара рзы уаҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа, асервис акырӡа иҳаракуп, афатә алыҵқәагьы рыхә маҷуп. Аиԥылара иалахәыз ахәаахәҭра-ааглыхратә палатаҿы атуризм азы амаҵзура аиҳабы Инара Даурова иазгәалҭеит, аҳәаанырцә Аԥсны имаҷны аӡыргара шамоу, уигьы анырра ӷәӷәа шыҟанаҵо. Мы полностью согласны с низким уровнем предоставляемых услуг и с несоответствием цены и качества, с недостатком профессионалов в сфере туризма. И одной из главных причин ещё является ограничение информации и отсутствие рекламной поддержки. Мы считаем, что стратегической целью развития туризма в Абхазии заключается в том, что наш туристический продукт должен быть конкурентоспособный. Аилатәарахь ааԥхьара змаз адепутатцәа асасааирҭақәа реиҳабацәа ирабжьаргеит иҟоу ауадаҩрақәа ҳасаб рзуразы аусуратә комиссиа аԥырҵарц, анаҩс арҭ азҵаарақәа аиҳабыра рҿаԥхьа иқәдыргыларц. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.